Oczywiście jest to mój pierwszy raz, który mogę propagować jakiś parfum. Actually, Rock Angel incarnates a rebellious and sassy princess between childhood and adulthood with a hype and modern style. And it's a girl who wants to take a breath of liberty in a world full of conventions. And this angelic and innocent princess will turn into a glamorous and sultry woman. So, the idea of the layout was that we wanted to have a very rebellious angel who kind of walks through the sky and breaks the whole sky. So we felt like Eva Farna was really perfect for this image. She has the perfect mischievous side and she's very rocky but sweet at the same time. Współpraca z Oriflame oczywiście bardzo mnie cieszy. Spotkały się nasze ideologie, spotkaliśmy się w tym, że patrzymy jakby na środowisko w tym samym kierunku, w tym samym sensie odczuwamy wszystkie te różne faktory. I oczywiście bardzo lubimy naturalność, naturalne kosmetyki, naturalne podejście do tych właśnie spraw. I to jest chyba takim głównym spójnikiem mnie i Oriflame'a. Oczywiście bardzo fajna współpraca, bo bardzo fajni ludzie. No i zawsze współpraca lepiej się układa, kiedy można z kimś się po prostu dogadać, kiedy fajnie się z nimi spędza czas. No i oczywiście przy okazji można zwiedzić inne państwa. It's for teenagers who want to take a break actually of their usual life and they want to express themselves. Czyli sesja do nowego perfumu była bardzo przyjemna, chociaż w tym właśnie korsecie jest, no trochę nie mogę oddychać, ale jest sympatycznie. Oczywiście co innego, bo zawsze miałam, nie zawsze, no ale przeżyłam już nawet sesje, które miały przez 2 dni, a teraz akurat ta sesja nie była aż tak długa, ale no jechaliśmy daleko, bo aż do Szwecji. Nie robiliśmy zdjęć gdzieś przy Warszawie czy przy Pradze, ale pojechaliśmy daleko, czyli pierwsza sprawa. Druga sprawa, jestem chora, czyli jest taka sytuacja, no, że nie za bardzo się da. W dodatku jest tak, że z wszystkimi musimy się dogadywać po angielsku, a to oczywiście nie tylko fizyczne zmęczenie, ale również troszeczkę psychiczne. Czyli nie jest łatwo, jestem troszeczkę zmęczona, ale cieszę się, że to jakoś się udało i wszyscy są, mam nadzieję, zadowoleni. Well, the idea was because the theme for this launch of the perfume was called Rock Angel. So we were thinking with the dress to emphasize that with the title of the launch. The angel would be in this theme would be the wings and the pink sheer material with the ruffles, and the rock would be the accessories, the heavy makeup, and the cool studs and leather details. Co dotyczy perfumu, którego właśnie tutaj mam go w ręce, oczywiście jest to bardzo fascynująca sprawa, bo mając tam 17 czy 18 lat i już propagować swój zapach, że tak powiem. Chodzi o to, że ja zawsze patrzyłam na te gwiazdy i to zawsze mój nowy perfum, tutaj coś. No a teraz ja mam tu taki i jest napisane by Eva Farna. No czyli masakra jest. Jest bardzo fajny. Jak on właściwie pachnie? We can completely understand the concept with the fragrance because there is rocky elements like patchouli, and we have also very glamorous elements like musk and violet. The fragrance is fruity, floral, and quite woody. Very fresh on the top, very magic on the heart, and very sensual on the dry down. Biegnij.